Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Burada sizlerle birlikte DC dizileri bu hafta daha doğrusu aradan döndüler ve genel olarak bir değerlendirmesini yapayım dedim. İlk bölümde nasıl buldum, iyi mi kötü müydü falan, bunları biraz konuşacağız. Kısa bir video olacak. Bu aralar dediğim gibi çok zamanım yok. Son videomda belim falan ağrıyordu. Şu an biraz daha iyiyim ama ara ara hala ağrıyor. Geçmiş olsun diyen arkadaşlar vardı. Teşekkür ederim. Gotham 2 hafta önce başladı. Bu arada bu konsept biraz değişik oldu. Spider-Man'in fragman detaylarında da buna benzer bir konsept yapmıştım. Video kalitesi kötü olabilir. Bu yüzden şimdiden kusura bakmayın. Hemen video bölümlere geçelim. Gotham'ı da katacağım bu listeye. Çünkü Gotham da bir DC dizisi. Gotham başladı 2 hafta oldu. Bizim normal diğer DC dizi evreni Arrowverse evreni bu hafta başladı diyebiliriz. Gotham'ın bu haftaki bölümü iyiydi. Jerome geri döndü ve bazı kaynaklardan Joker olduğunu doğrulandığını söylüyorlar. Nasıl olacak bilmiyorum ama güzel olmuş, ben dönüşünü beğendim. Jerome'u benimseyen adam vardı bir tane, adını unuttum şimdi, ben Jerome'um diyordu. Yüzünü kesip falan kendine taktı. O adamı hiç sevmemiştim ama benim için çok güzel şeyler oldu o adam hakkında. Neyse, Gotham'daki işler güzel. Bruce'un Selina ile olan diyalogları devam ediyor. Bir seviyede korumuşlar onu. Ivy'yi göremedik. Bayağıdır şey yok. Bu bizim doktor kimdi o? Mr. bilmem ne, Doktor Stank mi ne işte, bilmiyorum. Şu an çok cahil kaldım. Hiç hazırlanmadan çekiyorum bu videoyu. Videonun elemanları falan yok. Anladınız siz ama onu. O akrep kadın falan. Hiç sevmiyorum zaten kadını. Dediğim gibi Ivy'yi göremedik. Polislik işleri devam ediyor ve kanalımın ilk zamanlarında her bölümü tek tek podcast şeklinde yorumluyordum. Orada söylemiştim. Yavaş yavaş bizim polisle ayrılan kızımızı birleştirecekler tekrar diye, ve oluyor yavaş yavaş. Hatta bayağı bir yakınlaştı yani. Yine 2 bölüm içinde falan tekrar birlikte olurlar. Bir şey olmazsa tabii. Dizi güzel başladı diyeyim. Hemen diğer serilerden ilk dizimize geçelim. Supergirl iğrenç başladı. Yani bu crossover bölümler olmasa, çapraz birbirlerinin içine girdiği bölümler, şurada toz düşüyor. Onlar olmasa izlemeyecektim. Hatta ilk çıktığı sezon izlemiyordum. O ilk çıktığı sezonun yazını, bütün sezonu izledim. 21 bölüm böyle iğrençti. Sonra CW'ye geçti dizi, bildiğiniz gibi. Ondan sonra kalite birazcık daha arttı. Çok az ama. O kadar az arttı ki yani izlemeseniz de olur. Hiçbir şey kaçırmıyorsunuz. Bence çok kötü oldu yani dizi. Yine doldurdular bir sürü karakterleri falan. Çok filler bir bölüm oldu diyemem çünkü dizi filler bir dizi. Boş bir yani dizi yani. Çok ufak güzellikler olsa da boş yani. Bekleyecek bir lafım yok Supergirl, o yüzden. Bunu geçiyorum ya. Gereksiz bir dizi bence. Ama şunu söyleyeyim, Superman'in geldiği bölümler süperdi. 3 bölüm mü ne geldi zaten ilk başlarda, ikinci sezonun birkaç bölümü, 3 bölüm falan geldi. Oralarda çok beğenmiştim bölümleri. Eğer Superman'i biraz daha yukarı tutabilirlerse tekrar belki izleyebilirim. İzliyorum zaten de. Neyse, anladınız siz. İkinci dizimiz Flash'a geçelim. Flash beklentimin tam beklentimde oldu. Tam beklediğim gibi bir bölüm oldu. Biraz filler, biraz da çizgi roman göndermeli klasik Flash bölümümüz oldu. Aslında iyi bir bölüm oldu diyebilirim Flash için ya. Beklentim çok az üstünde oldu o da. Neden? Çünkü 3 sezondur böyle saçma. Hadi ilk sezonu saymıyorum, ilk sezon güzeldi. İkinci sezon ve bu sezonun başları koşu yarışına bağlanmıştı dizi. Ama artık bir hedefleri var. Bir tahtaya hedeflerini çizdiler. Bunları değiştirip sevgilimi kurtaracağım dedi Barry. Tamam dedi bizim ekipte. Bunlar karar verdiler. Bütün sezon onları yapacaklar herhalde. Sezon sonunda da Iris ile ilgili bir dram bölümü görürüz inşallah. İnşallah ölür. Onun dışında Kid Flash ile ilgili güzel şeyler vardı ama çocuğu ben bir türlü ısınamadım çocuğa ya. O yarışçıyken ki halleri güzeldi de bu sarı kostümü giyince bilmiyorum, bir garip oldu.
de rol mü yapamıyor anlamadım. Oyunculuk da çok bilmiyorum ama pek beğenmedim oyunculuğunu. Arrow'a geçsek mi? Flash'ta Iris, çok saçma bir şey var orada. Sadece çok saçma bir şey var. O ev ne? Barry'nin evi çok zengin evi ya. Çok zengin evi yani. Parayı nereden buluyor? Zaten çalışmıyor ki. Neydi o? Central City Police Department. SPT. Neyse işte onda. Hemen Arrow'a geçiyorum. Arrow'u da dün izledim. Ay. Arrow'da ne oldu? Ne oldu Arrow'da? İlk sezon hariç, yine ilk sezon ilk sezon güzeldi. 2, 3, 4 5. sezon olması lazım. Çok iyi başladı sezon. Efsane başladı. Her bölüm bizi mutlu edecek şeyler, efektler, farklı şeyler uçuşuyor falan filan. Bum! Ama çok endişeliydim yine araya çıktığı için. Bir baktım, bekledim yani. O hareketi bekledim. Çok az yerde de gördüm beklediğim hareketleri. Deagle'ın sahneleri çok güzeldi gerçekten. Avukatla olan diyalogları diyebilirim. Onun dışında Arrow'unki de bir filler bölüm olduğunu düşünüyorum. Ama kötü değildi. Sadece şeyi verememişler. Nasıl diyeyim? Bu T-Doc'un falan sahneleri kötüydü. Mr. Traffic'i güzel bir yol çizmeye hazırladılar. Altyapı yaptılar. Ama o saçları kesmesi lazım. Çizgi romandaki gibi olması için. Başka ne desem? Öteki türlü devam ediyor. Laurel geldi. Laurel geldi bu bölüm. Tabii Double Ganger'ı, Flash'ın o kimdi o? Zoom'un getirdiği Double Ganger'ı. This is a miracle. Bu bir mucize diye hepimiz parti yapıyordu. Tabii değil. Allah'tan değil artık. Yeter, kusacaktım. Ben de inanmaya başlamıştım. Ama değilmiş. Bu ne oldu? Kaçtı mı? Gitti mi? Ne oldu? Argus'a yolladılar bunu. Argus'ta da Suicide Squad çalışmaları var. Harley Quinn falan ismi geçmişti. Deadshot'ı zaten görmüştük. Böyle bir şey yapıyorlar. Suicide Squad yapıyorlar. Laurel'ı da koyabilirler içine. Bölümün sonunda neydi lan? Al Ghul mü neydi işte o? Al Ghul'ün esas kızı mıydı? Bilmiyorum yani. Oyun ve Arrow dizisi dışında o evreni bilmiyorum. Ben bir DC katleticiyim. DC bilmiyorum maalesef. Çok bilmiyorum. Birkaç çizgi romanı ve dizilerinden ve filmlerinden biliyorum işte. Ama birkaç çizgi romanı hiç okumadım neredeyse. O yüzden kanalda DC içeriği yok. İşte bu kadar işte böyle. Neyse. Al Ghul mü neydi işte o kız geldi. Büyük ihtimal yeni Black Siren'ımız o olacak. White Canary miydi? White Canary'miz de olabilir. Bilmiyorum. Emin değilim. Batman'le olan ilişkisi vardı oyunlarda ve çizgi romanda bildiğim kadarıyla. Onu Oliver Queen'le mi yapacaklar? Bu da belli değil. Bir başkanın genç bir yani birden öyle sevgilisi olması biraz absürt kaçabilir. Bu arada Oliver'ı başkanken neredeyse hiç görmedik. Birkaç koridorda gördük herhalde yine. Neyse geçtim bunu. Legends of Tomorrow'da benim için en önemli olan dizi demeyeyim. Biraz komik kaçacak çünkü. Aslında beni en çok şaşırtan dizi. Başlangıç olarak beni en çok şaşırtan dizi Legends of Tomorrow oldu. Neden? Çünkü kaptanımız Rip Hunter geri geliyor. Bayağı efsane sahnelerle. Efsane. İyi sahneler. Aslında bu diziyi niye sevmiyorlar ben bilmiyorum. Bir Doctor Who havasını yakalamış bence. Doctor Who'yu da öyle aman izlemedim. Ama böyle seyahat ediyorlar. Geçmişe geleceğe falan gidiyorlar. Güzel Wolf Rider falan var. Wolf Rider öyle bir şey var işte. O gemiyle, uzay gemisiyle böyle gidiyorlar falan, geziyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Rip Hunter'ı görmek sevindirici oldu tabi. Karakterlerin gelişimi biraz güzel oldu. Tek saçma bulduğum şey bölüm boyunca her şey bir yönetmenin hadi filmini hatırlamazsam güçlerimi kullanamıyorum. Filmini hatırla, güçlerim geri gelsin. Filmini hatırla yoksa seni öldürürüm. Filmini hatırla yoksa şeyim gelmez, kostümüm geri gelmez ve ben de bir bilim adamı olamam. Indiana Jones'u ve neydi, Terminator'u mu yapmıştı? Star Wars ve Indiana Jones'un yapımcısıymış o adam.
Öyle bir gerçeklik var mı hiç bilmiyorum. Tek bölümün ana konusu oydu neredeyse. Onun dışında yan gelişen olayları sevdim. Rory'e güzel bir deli muamelesi yaptılar. Beyninde çip mi ne varmış? Kulaklıktan bir şeyler mi oluyormuş? Ne oluyormuş? Bir muhabbetler vardı öyle. Ah gözüm acıyor. Şu an bayağı ışık vuruyor da bana. Bilmiyorum video kalitesi nasıl, ön kameradan çekiyorum telefonumu. Sistemi kuramadım maalesef, kusura bakmayın. Video kalitesi kötüyse de özür dilerim. Ve bu videoyu kapattıktan sonra ders çalışacağım. Çünkü neden? Dediğim gibi sınavlar geliyor. Ocak bitti. Mart'ta YGS var. O ana kadar çok az video gelecek. YGS'den sonra biraz daha atacağım. Söz. Onun sözünü verebilirim. Ama YGS'ye kadar ne geliyorsa. Vallahi yapacak bir şey yok. Benim kontrolümde değil çünkü özel çalıştığım bir yer var. Neyse. Legends of Tomorrow diyorduk. Legends of Tomorrow konusunda gerçek düşüncelerimi belirteyim. Bence karakterler olsun, takım olsun, tema olsun güzel dizi ya bence. Supergirl'e 1000 basar. Onu net diyeyim yani. 1000 basar. 1000 de basar, 100 de basar. Supergirl'den çok daha iyi dizi. Açıkçası geçen sezon olsaydı, geçen sezon da böyleydi ya bu. Yani böyle diyebilirim. En sevdiğim Gotham dizilerinden en sevmediğimi doğrusu sıralamam gerekiyorsa biraz kararsız kaldım. Daha tam tersini yapayım. En az sevdiğimden en çok sevdiğime söylüyorum. En az sevdiğim. En az sevdiğim Supergirl, hiç sevmiyorum. Ve Superman'li bölümleri hariç. Parantez içinde şu saçma şey hareket yapayım. Superman bölümleri hariç. İğrenç bir dizi. Onun dışında 2 numaraya kimi koysam? Aman. Ulan o kadar güzel dedim ama 2 numaraya Legends of Tomorrow'u koyacağım. Çünkü Arrow'un 5. sezonu gerçekten güzel. Flash'ı da düşük sıraya koymak istemiyorum. Gotham 1, Arrow 2, Flash 3, Legends of Tomorrow 4, 5'te Supergirl. Başka dizi var mı bilmiyorum şu an. Kafam karıştı. Çok dizi var ya. Hepsini izleyemiyoruz ya. Hepsini böyle bunları bir dizide toplayın. Atıyorum Justice Team of America değil de Justice Team of Central City falan. Böyle değişik saçma bir şeyler yapın. İlla ki çizgi romanlar da vardır. Bu arada ben DC'yi bilmiyorum. O yüzden yorumlara cahil, bilmediğin şeyi niye öyle diyorsun? Yanlış söyledin demeyin. Video da bayağı uzun oldu. Böyle bir boşluk buldum. Süremi geçirmişim. Neyse videoyu kapatıyorum. Eğer sorunuz varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam o zaman ya, bitirelim videoyu, ne yapacağız? Çok bir şey yok ama diziler fena başlamadı. En azından bir hedefleri doğrultusunda başladı. Supergirl hariç diyeyim. Gotham çok güzel. Gotham'ı izleyin. Çok güzel. Çok güzel. Bu arada galiba Justice League Dark çıkmış. Animasyonu çıkmış. Onu da bir bakayım, izleyebilirsem izleyeceğim. Onu da inceleme videosu çekerim. Video ben siz like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da Justice League Dark'ın tepki videosunu izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Hadi bye bye.